Frente Klandestina fó agradese ba konfiansa ne'ebé nonu governu liuhusi Primeiru-Ministru ne'ebé konvida sira atu organiza selebrasaun loron konsulta populár ba dala 25 iha tinan ne'e. Prezidente Orientadór 25, Constâncio Pinto, ho kódigu Terus, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha edifísiu Komité Orientadór 25, Bidau Lecidere, Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa ne'e, Terus hato'o agradese ba konfiansa tomak ne'ebé nonu governu ida-ne'e fó ba sira, hodi organiza selebrasaun loron 30 de Agostu, nu'udar loron istóriku ba determinasaun destinu Timor-Leste, nu'udar nasaun soberanu ida iha mundu. Nune'e, Komité Orientadór 25 liuhusi kbiit no rekursus ne'ebé iha, promete selebra loron konsulta populár ba dala 25 tinan ne'e, sei la'o ho di'ak no susesu. Ekipa sira sei tun ba to'o iha postu administrativu sira iha territóriu tomak, sei koordena ho autoridade do postu, organiza no festeja loron importante ne'e ho povu, liuhusi halo reflesaun, espozisaun, inklui konta memória no loke filme. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi Prezidente Orientadór 25, Constâncio Pinto. Konferénsia de imprensa ba ohin dadeer-saan ne'e, kona-ba atividades ne'ebé maka Komité Orientadór 25 sei hala'o no ámbito de selebrasaun festa populár 30 de Agostu nian. Ami husi Komité Orientadór 25, komité ida-ne'e, governu, oitavu governu konstitusionál, sestu governu konstitusionál maka kria ho rezolusaun ida, ho mandatu própriu, hodi halo peskiza no hakerek livru istória ba ita-nia luta rasik an. Liuhusi konferénsia de imprensa ne'e, Komité Orientadór 25 dala ida tan hakarak agradese ba governu atuál, liuhusi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ninia apoiu mai komité, hodi hala'o atividade, hodi selebra 30 de Agostu 2024, festa populár nian. Komité Orientadór 25 sei hala'o nia atividade iha munisípiu hotu-hotu. Konsentradu iha postus, iha territóriu laran tomak. Iha atividade ne'e, Komité Orientadór 25 sei hala'o em parceria ho Ministériu Estatál. Ha'u fiar katak iha munisípiu hotu-hotu hatene ona katak komité sei hala'o nia atividade. Komité iha atividade ne'e sei hala'o atividade ida, inkluindu halo reflesaun, espozisaun, troka de ideias, memórias, kona-ba ita-nia luta nian. Nune'e mós sei halo aprezentasaun ba filmajen, filmes kona-ba ita-nia luta ba ukun rasik an. Atividade ne'e atu ajuda ita-nia populasaun ou partisipante sira tomak iha postu ida-idak, atu ita bele hamutuk halo reflesaun ida kona-ba pasadu, kona-ba prezente no futuru nasaun. Ita hatene ona katak iha 30 de Agostu 1999, ita-nia povu, populasaun tomak iha Timor-Leste partisipa iha referendu ne'ebé deside futuru Timor-Leste nian. Ohin loron, ita sai nasaun ida independente, Estadu de Direitu Demokrátiku, tanba ezersísiu direitu lada ne'e iha 1999. Iha tempu, iha 2024, ita hotu-hotu sei hamutuk halo reflesaun kona-ba pasadu. Pasadu kona-ba ita-nia luta. Terus ne'ebé mak ita liu. Sofrimentu hotu-hotu ne'ebé mak ita enfrenta hodi alkansa ita-nia independénsia. Hafoin alkansa ita-nia independénsia, ita sei halo reflesaun mós kona-ba benefísiu saida mak ita hetan. durante ida? Dezafiu saida mak ita enfrenta durante ida? Ba ita-nia populasaun, ba ita-nia joven, saida mak ita hetan husi ida? I nune'e mós haree ba kontribuisaun ita-nia povu tomak ba konstrusaun Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e halo nu'usá. Ita hotu sei hamutuk hanoin kona-ba. Ita mós sei hamutuk hanoin kona-ba futuru nasaun ne'e atu ba iha ne'ebé. Agora atu sai saida iha tinan hirak ne'e mai. Ita-nia oan sira atu sai saida iha tinan hirak ne'e mai. Ida-ne'e momentu ne'ebé mak krusiál tebetebes, determinante tebetebes ba ita atu bele halo reflesaun. Tanba ne'e mak Komité Orientadór 25 aseita pedidu ida husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hodi hala'o atividade. Hodi rona diretamente husi populasaun, husi postu ne'e. Sira-nia hanoin kona-ba buat ne'ebé akontese iha tinan hirak liubá, saida mak akontese depois de ita ukun an, no sira-nia hanoin ba futuru nia Timor oinsá. Kontribuisaun saida mak sei bele fó ba Estadu atu bele konstrui ita-nia nasaun. Tanba ne'e mak iha komité hein katak iha diálogu, iha reflesaun ne'ebé maka komité sei hala'o iha postu hotu-hotu, bele iha partisipasaun másimu husi populasaun tomak. Ita Estadu de Direitu Demokrátiku ida, ne'ebé la iha ema ida maka sei impede sidadaun ida atu espresa ninia hanoin kona-ba nasaun ida, kona-ba interese nasionál, kona-ba interese família, kona-ba interese iha kada munisípiu. Ne'e Komité Orientadór 25 hakarak mós agradese ba Ministériu Estatál, apoiu tomak, apoiu finanseiru, no mós apoiu husi autoridades munisípiu sira. Komité Orientadór 25 hein katak sei hetan apoiu tomak husi autoridades munisípiu nian, hodi nune'e bele asegura susesu ba atividade Komité Orientadór 25 nian iha festa populár 30 de agosto 2024. Ikus liu, ha'u apela ba autoridades lokais, liuliu munisípiu sira, atu bele fó apoiu tomak ba komité, hodi nune'e bele hala'o servisu ho susesu. Obrigadu barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.